Wat s de nach kanns man op denger Gamertreff Säit do ne op Youtube. Jo. Datt en se d'Klack soll umaachen, uschalten. A waart ee Moment, ech héieren dech duebelt lo. Ech maan, waart ech maan aus, ech ginn duercheneen. Ech maan bei mir de Youtube aus. Sou. Du hues eppes vun enger Glack gesot. Jo, ech weess wat s de mengs. Wann se déi uschalten, alt gëss wann s de Livestream mëss, dann kréien se d'Noriicht dass de dann op Youtube livestreams. Jo, dat kann ech während dem, dat kann ech während dem Livestream. Jo, dat soe jo, well soss kréien se dat nämlech net mat. Well déi soen dat elo alleguerten, well déi eng soen ech kréien et mat, déi aner si verschiddener déi kréie Problemer domadder. Jo, jo. Dat déi eng awer mat kréien, och wann se ausgeschalt ass, an déi aner, wéi mëss du Livestream, firwat kréien ech näischt méi mat? Säitdeem soen se alleguerten, Sollen d'Glacken uschalten an dann ass dat kee Problem. Jo jo, an da kréien se um Handy, zemools um Handy kréien se dann direkt sou roude Punkt, dass dass dann eppes eropgelueden ginn ass. Ech mengen du kriss och eng, ech mengen du kriss och eng Email souguer, mengen ech. Ech kréien eng Email. Lo grad. Kriss du och eng Email, jo? Okay. Jo jo. Sou, an dann op Ankündigungen, fir datt se et nach besser matkréien. Sou. Ah, was ist dat dann? Ah, jo, dat kënnt méi spéit, okay. Sou. Okay. Ups. Sou, ech maache de Computer aus. Dann huelen ech mäin Handy. Sou, ech mengen bis 8 Auer dréine mer mol e puer Touren. Jo. Sou, mam Gas Lenkrad. So. Gespannt. Ähm. Ah, ass déck blöd, ech hunn d'Kamera verstallt, lo gesäit een de Lenkrad net. Nee, ech gesinn dech awer. Jo jo, mee d'Lenkrad gesäit een net, ech hat eppes verstallt gehat un der Kamera. Ah. Solle mer dann ab 8 Auer een ee Lobbyrennen maachen oder iergendeppes? Jo, dat kënne mer maachen, jo. Ok. Ech dréin emol, ech dréin nach puer Ronnen, Zäitronnen. Ja, ginn ech mam Meedchen am Nuechtzoon, geh elo schlofen. Ok. Sou, ass en och elo do. Okay. Oh, mir hunn zwee Zuschauer. Ah jo. Ja. Ah, lo ass se fort. Bass du schon, was, bass du schon am Lobby? Äh, nee. Ähm, ah, waarts de op mech? Jo, oder schécks de mir eng. Oder maach du dat, du weess dat éier, wéi dat geet. Ech maach just schnell nach, ech posten nach déi Message nach wou se anescht. Du kanns jo alt eng Wéi eng Pist opmaan. soll ech denn? Oh, vläit net, net all ze eng schwéier, net ze vill schwéier. Okay. A wéi heescht déi eng Streck? Blue Moon oder Dragon Trail? Ja, kucken ech lo mol wéi hei mat der Streck. Off-Rack, wat sinn hei Strecken hei? Blue Moon Bay Speedway. Jo, ech mengen esou heescht déi. Jo, jo. Jo, hei ginn der eng, zwou, dräi, véier, eng, zwou, dräi, véier, fënnef, hei gi sechs Pisten vun Jo, deenen. vläicht déi éischt. An dono kann jo nach e bësse méi eng schwéier huelen. Ah, dat ass déi, ok. Start aus Startumfeld, Boost, Ah, déi maan ech aus. Hei muss een alles aginn hei, wéi krass. Wéi vill Ronne soll ech da maachen? 20? Oh, et ass egal. Ka sinn, datt ech dir Froe stellen, wa mer, wa ech gesinn, wa mer e bis méi Zuschauer hunn, wäert ech dir Froe stellen. Streckebedingung, schönes Wetter. Jo, Teilnahmezahl 2, ha? Dat heescht nëmmen du an ech? Ah, dat ass mir egal, dat ass wéi s du wëlls. Oder soll ech nach dat déi aner och erakommen? Jo, vläit. Vläit kanns du och d'Leit invitéiere fir matzespillen, wann Jo, déi der kommen herno automatesch eran, nokucken. ne? Kommen déi Déi kommen automatesch eran? automatesch. Jo. Jo, jo. Mee vläit sinn der och vläit herno Zuschauer, weess, déi mir guer net an der Frëndeslist hunn. Jo, ech hat deemools hunn ech gemierkt, hei ass och e Lëtzebuerger, deen dat spillt. Deen huet och e Kanal op Youtube. Ah, ween ass dat dann? Muss muss kucken. Ech war, ech hat en zoufälleg hat ech en op der Pist begéint, well en lëtzebuergesche Fändel um Auto hat. Ah, ok. Dat ass mir An och do hat schonn ech op sengem heiansdo. Account, op sengem Account gekuckt an war tatsächlech en Lëtzebuerger. Dat ass mir och heiansdo scho passéiert, mee an aner Spiller, wou se dann op engem Online-Spill, wou se dann hannendru Lux schreiwen, da weess de, da erkenns de se emmer direkt. Sou. Jo. Ok, ech gi mol hei raus aus dem Eenzelfueren. Ups. Sou, dech hunn ech elo hei, ok. Sou, dann ass meng elo da fäerdeg. Wéi vill hu mer? Verzögerung des Rennendes. Sekonnen, ok. Hei maache mer eng Kéier Pneue wiesselen an eng Kéier Bensin maachen. Bass du lo grad op Youtube rakomm eng Kéier? Lo grad? Lo Jo, sou just, ok. jo. Jo, déi mellt dat, ne? Jo, jo. Lo sinn der, lo sinn der zwee déi nokucken. Ok. Sou, Raum, Zugang öffentlich, Baummodus, Training, Rennen. Jo mir man am Ufank Training, dann da weess ee wéi den Auto herno tickt wann een d'Renne fiert. Ok, ma fir déi déi nokucken, wann dir wëllt eppes froen, dir kënnt roueg eppes schreiwen bei de Kommentarer, mir ginn drop an. Na elo ass e fort. Sou. Waart mal, da schreiwen ech Natierlech och fir déi, déi am Nachhinein de Video kucken, déi kënnen och ëmmer eppes kommentéieren an da versichen ech drop anzegoen. Jo. Well de Video ass jo net just live, ech loossen jo och am Nachhinein drop. Sou, Déngen heescht gamertreff.lu. Gamertreff.lu, ok, da maach ech bei De Raum, sichen. jo. Typ. Dat ass besser ze verhalen. Jo, jo. Äh. Ah, no Räume mit Freunde, dat geet nach méi einfach. Ah, hei ass et. Ech hunn et fonnt. Jo, 20 Ronnen. Vläicht maache mer mol Training an dann. Jo. Jo, ech léiwer och mol fir d'éischt Training. Hallo. Jo. Nee, do steet Virus, hallo. Do Ah steet jo, et. dat, dat kënnt ëmmer automatesch drop stoen. Ja. Sou, wéi een Auto hëls du dann? Ma ech kucken. Ech kann dat jo Wéi ëmmer. vill Autoen hues du dann schonn? Oh, net vill. Net Net vill. vill. Mä ech kann dat lo gläich kucken. Ech hunn 83 Oh Autoen. freck. Jo, jo. Mee och vill Geschenker, nee? Déi meescht si gesch, jo, du kriss alleguerte geschenkt, Jo, ne? jo, déi meescht bei mir sinn och geschenkt. Déi Autoen, déi s de geschenkt kriss, déi kanns de normalerweis benotzen, fir Courssen ze fueren. Jo, jo. Normalerweis brauchs de keng ze kafen. Ech hu gemierkt, déi benotzten, also déi geschenkten Autoen, déi kanns de net verkafen. Nee, an dat fannen ech e bëssen domm. Den System fannen ech net gutt, wou si gemeet hunn. Nee, wisou? Nee. Majo, du misst kënnen déi Autoen, wann s de déi Pist gefuer bass, kanns de esou net méi fueren herno spéiderhin. Da muss de kënne verkafen, dass dat Geld hues fir herno en aneren Auto fir déi aner Grupp kënnen Ja, ze ja. fueren. Ne? Dat ass e bëssen, jo. Dat jo den Yokoshima huet dann och gesot, et géif eng Pist gi mat Reen. Déi ass momentan och nach nit do. Ah, gëtt guer Wee kee Reen, weess well ech hunn dat dat. nach net, well ech hunn dat nach net probéiert. Heescht, gëtt guer kee Reen am Nee. Moment an deem Spill. Dunn am Ufank wou se wéi d'Spill erauskoum hues du gesot wär Pisten dobäi wou et géif reenen. Anscheinend ass ass nach guer keng dobäi am Ah, okay. Moment. Okay, Mä well mat Reen kënne si schonn jo. Jo, dat hunn ech gesinn, dat wollt ech elo grad soen. Bei den Astellungen hunn ech awer esou eppes gesinn. Déi sinn Jo, fir drop jo, d'Reenpneuen. awer Jo, da wäert dat bestëmmt mat der Zäit kommen. mam nächsten Update vläicht jo. Bestëmmt. Kënnt eng. Genau esou wéi dat Spill No Man's Sky, dat geet elo no esou vill Joer, no zwee, dräi Joer kann een endlech online mat Kollege spillen. Jo. Ja. Sou, wat fir een Auto soll ech huelen? Ech hunn hei nëmmen déck Autoen. Ok. Ech mengen dat stäerkst wat ech hunn, dat ass. Dass deen, ah souwisou d'Kategorien, dat, do kann ech nach net souvill dovun of, domat ufänken, weess de elo wéi zum Beispill elo N200, Grupp 3, wat ech weess bei de Gruppen, zum Beispill wann eng Course ass, ka just Grupp 3 géint Grupp, géint Grupp 3 fueren. Ah jo, jo jo. Jo. Ah, soss fannen ech. Du gesäis jo wat ech hei hunn virum Bildschirm. Jo, den héchsten Auto hunn ech mat 735 Päerd. Oh Dat nee, ass den dat, décksten. dat, dat hunn ech nach net. Ähm, weess de Dat ass wat, ech een. holl, ech holl einfach deen heiten. Jo, et ass schued, datt ech der keen Auto kann esou schenken. Ah jo, esou einfach esou verschécken. Jo, Jo, dat wier oder och eng Idee. léinen, dat wär jo cool. Dat wär eng Idee. Ech holl einfach dat hei, Ja, deen deen aus Auto der wär. M6, aus der Grupp. So. So, ech gi mol op d'Pist. Ah, ech gesinn deng Auto jo hei drop. Ah jo, Jo, ass jo jo. wouer. Jo, en M6 hues du? Jo, jo. Deen ech och am An där Kategorie. Oktober hunn ech deen. Jo. 435 Päerd. Ah, ech huelen emol deen. Oh, hei ass nach een aneren dran. Wien ass dat dann? Oborondo, dat ass eent. Hola! Hola Oborondo! Ah nee, den héiert eis jo net. Wéi, wou hues de elo gekuckt? Ma hei am Chat, wann een erakënnt, dann steet ëmmer Hola oder Ah, op Franséisch. ah hei am Lobby. Jo, hei am Lobby, jo. Dat gëtt et och net hei op Gran Turismo, dass de kanns einfach esou mat de Leit schwätzen. Dass de einfach esou schwätze Jo, kanns am mat Lobby de geet Leit. dat net. Jo, dat geet awer net am Lobby. Bass du schon am Fueren? Jo. Jo. Ah jo. Sinn an de Boxen och. Sou, man ech deng emol op. Ah, man ech den Chat emol op. Voilà. Bass hannert mir, ne? Jo, jo, ech gesinn dech do vir. Da maan ech Feier Wénkel mol un. Fiers du och mam Steierrad? Jo, jo. Ok. Also ech kann nemmi aneschters wéi mam Steierrad. Nee, nee, am Moment sinn ech mir dat um gaangen unzewinnen. Dat ass dat schéinst wat gëtt mam Steierrad ze fueren. Jo, jo, dat ass zwar wouer. Boah, hues eng gutt Zäit gemaach, krass. 0,52. Ja. Héiers du net de Kaméidi vu mengem Auto? Nee, ne? Vun dengem Auto? Jo. Vu mengem Auto? Jo, ob s du mäin Auto héiers iwwer de Kopfhörer? Jo, ech héieren esou bëssen eppes bei dir. Soss misst ech den Toun vum Spill e bësse méi lues man. Ech teste mol hei schnell. Toun vum Spill e bësse méi lues man. Ech teste mol hei schnell. Wéi hues de elo gekuckt? Ma hei am Chat, wann een erakënnt, dann steet ëmmer Hola oder Ah, jo, Franséisch. ah hei am Lobby. Ok, et versteet een alles. So. Dei Pill och net schlecht. Äh. Ah, hei, elo gesinn ech deng Gesamtzäit. Oh Mann. So. Ech wëll och net lues, well ech kommen e Stéck no. Gesäis du mech, oder wéi? Jo, op der Kaart uewen riets. Ah, ok. Sou, ech wäert awer elo bestëmmt eng besser Zäit gefuer si elo wéi déi Ronn virdrun, normalerweis. Ah, 49 Sekonnen. Da uewen an der Kéier kanns de mam sechste Gang duerchfueren. Ah, du spills mat Schaltung. Ech spillen nach mat Automatik. Ah, ok. Ja. Mee ech hätt. Ech konnt ni mat, ech konnt ni mat Schaltung fueren, ne. Ah, mee ech hunn dat och eng Kéier wëlles. Mee ech wëll mech elo esou mol winnen, well ech souwisou Ah. insgesamt nach zimlech schlecht sinn am Spill. Jo. Mee anscheinend déi déi Automat, déi déi manuell fueren, déi sinn am Virdeel, nee? Ass net sou? Jo, si vill méi, du bass vill méi schnell, bass de méi fort wéi am Automatik. Ok. Ah mee dat ass och wéi am wierklechen, also wéi am, wéi am Wierklechkeet. Jo. Wann s du zwou selwecht Autoen hëls, deen een Automatik, deen een manuell, ass dee mam manuell ëmmer am Virdeel. Jo, wéi am Wierklechkeet. Jo, wéi am Wierklechkeet, jo. Ech hunn emol aner Pneuen drop gemaach, super weich Pneuen, huet e besser Stroosse ginn. Ee so mat wat fir eng Pneu fiers de ëmmer? Ech schonn ëmmer Rennen hart. Super weich. Super weich, jo domat ginn ech eens, mee an den meeschte Rennen, also déi vun Gran Turismo wous de online spills, do däerfs de just mat haart Pneue fueren. Ah sou, Jo jo. Am Ufank jo. Ah, ass dat just am Ufank sou? Jo. Da rutscht e manner, sinn Jo, d'Pneue méi mëll, dat. dann pecht et op der Strooss. Jo, dat weess ech, mee ech hu mech lo un haart, sinn um gaang elo op haart trainéieren, elo just nach mat Haartpneuen, well ech hu gemierkt, soss däerf ech vill Rennen net matmachen online. Jo, dat maachen ech momentan och net méi esou vill, mat anerer zesummen spillen. Woah, was ass dat denn? Ja, mat Superwäich kriss de eng nach eng aner Beschtzäit. Jo, ech sinn am Ufank hunn ech jo, wou ech d'Spill kaf hunn, ech sinn ëmmer mat mëll Pneue gefuer, well dat och méi einfach war fir mech, mee wou ech bis gemierkt hunn, Ah, dass de du hues déi online. beschte Beschtzäit. Krass. Wat? Du op der éischter Plaz. Oh freck! Ah nee, mee ah jo, stëmmt, ass mir elo net opgefall. Du eng 0,47, ech hat eng 0,48. Du siehst du giffs net gutt fueren. Jo, dat do ass eng einfach Streck, dat ass déi Streck déi ech meeschtens fueren fir e bëssen ze üben. Wat ech och gär Oh, fueren awer ass gutt de, déi Zäit. mee soubal eng aner Streck kënnt. Ah, ech hunn 4 Honnertsten manner gemaach wéi s du. Wat hues deemools? Ech hunn eng 4 Honnertstel manner gemaach wéi s du. Ah, op. 47, 3. Jo, ech gesinn no. Ech mengen et ass keen deen den Gran Turismo wëllt gewannen. Nee. Ah mee wat och vill spillentscheedend ass, et ass och d'Auerzäit, wéini s de posts, dat ass mir och schonn opgefall. Vläit ass dënschdes, Dënschden den Owend vläit eng schlecht Zäit fir fir ze streamen. Ech schreiwen dir muer. Ass Gran Turismo ganz gutt? Jo. Super. Déi Autoen awer ëmmer schéi klangen, ne? Jo jo, ech fannen och. Oh mir bemol zwee Zuschauer. Jo, looss emol erakommen. Ah nee, ech spréngen se eraus. Salut, wann een do ass deen eis nokuckt, dee ka jo mol eppes, dee kann sech jo mellen bei de Kommentarer. Ah, do ass ee bäikomm, e Lëtzebuerger, Den oder? Evil Jo, Club, Evil ass Club. ass dat deen? Äh, deen ech deemools gesinn hunn. Ah, ass, jo, ass dat deen aus denger Freundesliste, den Evil Nee, Club? nee, Nee? ech kennen deen net. En hat geschriwwen, Ich freue mich auf ein faires Rennen. Ech muss e bësse Gas ginn, ech muss kucken, wien dat ass mam Auto. Lëtzebuerg Feldemotor, dann ass dat dee vun de Lëtzebuerger. E bëssen ze schnell markéieren een hei. Ah, en ass hannert dir. Jo, ech gesinn eppes. Ech gesinn, datt iergendeppes am Réckspigel ass. En iwwerhëlt dech. Jo, en ass da voll a mech gerannt. Wow, en huet, en ass op der éischter Plaz elo mat der Beschtzäit. Jo, ech mierken direkt, hie weess wéi e fiert. Ech gesinn dat. Ah, en ass clever ginn, huet elo e super weich Pneue geholl. Ah. Jo, jo. Ah, gesäit een dat do bei SW, dat bedeit dat. Jo, iwwer an d'Box 3 ass en eragefuer. Well ech wollt och mol super weich. Jo, muss oppassen, well soss kee Bensinn hues, bleift e stoen, ne, den Auto. Ah jo, ech muss jo tanken. Ok, ech Ech dat mol keng man. Zäit méi ënnerbitt, dat wëll ech net. Ja, März. Wat jo rennen oder wat schreift en? Ja well ech schreiwen him. Okay. Ech schreiwen op Lëtzebuerg. Ähm, wéi schreiwen hei schon méi? Oh freck. Wat? Ah, op um Lobby. Ja, ja. Ja, nach 3, 2. 3 Ronnen. So, kommen nach 3 Ronnen, dann machen wir den äh, Countdown fir. Ok, vu mir aus. Citroën. Ja, en huet ok geschriwwen. Dat ass domm, datt ee hei keen Chat mat den aner Leit hei huet. Ja. Mat deenen een net kann kommunizéieren esou, wann aner Lëtzebuerger nach erakommen. Also ech fannen dat gäil, datt en neien Lëtzebuerger erakomm ass. Sou, nach eng Ronn. An do ech d'Renne starten, ha? Jo, jo, kanns vu mir aus man, soubal s de prett bass. Okay. Ech gleewen souwisou net, dass ech do nach eng besser Zäit fueren. 9 Sekonnen ass d'Renn do. Ok. Eng Sekonn. Op. Sou. Kënnt d'Finall. Do kënnt normalerweis nach e Warm, e Warm-up-Rennen. Oder ass dat direkt richteg Rennen direkt? Ah nee, dat ass Ja, direkt ech hunn richteg ëmmer Rennen. direkt d'Renne, jo. Ok. Mir musse kucken, datt hie mol an d'Grupp erakënnt, den Neville Club do. Ah jo, sécher. Jo. Mee du hues jo an der Freundesliste, gell? Heen, dat ech weess et net, ob dat hien ass. Mä ech hu mer säin Numm verhalen, ech versiche mol esou ze adden an da maach ech him e Message fir an eis béid Gruppen, fir an Neville Club, Gran jo. Turismo Grupp. Du bass nach zimmlech séier mat dengem Automat, Luc. Ja, ja. Ok, lo bass de laanscht. Oh fuck, ech si bal an dech gerannt. Oh, ass net schlëmm. Nee, Oh ech mengen, merde. kanns du da mech nennen am Geet Rennen. dat net? Ah, Nee, da ok. gëtt en duerchsichteg. Ech hunn dech lo aus, ech hunn dech lo ausgeweecht, ech vor op d'Mauer gerannt. Oh. So. Jo, 20 Ronnen, dat sinn der schonn eng jett, he? Jo, jo. Ah, et geet zwar séier, wann schonn véiert Ronn schonn erof. Hie schreift, Nom Rennen hëllefen ech iech vir. Oh, do ass d'Dénge fort. Ka sinn, datt een dat am Nachhinein liese kann. Jo, ass dat deen aus dem, iergendwou aus dem Facebook? Ech weess net, ech weess guer net wien dat ass. Jo, ech weess, deen Numm seet mer momentan och näischt. Ech hat geduet du häss dee vläit bei de Frënn an datt en eis sou gesinn huet. Nee. Um Rennen hëllefen ech iech vir, éischt Septem, da sidd dir mega lues. Ah, dir wëllt mat eis d'Astellunge man, fir datt mer och méi schnell ginn, sou verstinn ech dat. Ah. Ech denke mol, ech weess net. Ah, mega lues, jo. Ja, mir sinn, mir sinn ze lues. Ah jo, ech weess wat et ass. Ee kann, ech hunn d'Déngen aginn, du kanns de PS erhéijen. Ah, ok. Kanns méi Päerd an den Auto setzen an d'Gewiicht reduzéieren, dann ass e méi liicht. Ok, ech weess guer net wéi dat geet. Dat kanns an de Gruppe sou, kanns dat sou änneren. Kanns och maachen, dass de nëmmen N200 fiers, dass de sou Auto fiers, oder kanns all Auto fueren. Ok. Da war hien iwwerronnt eis geschwënn. Jo, deen huet 39 Sekonnen Avance op mech. Jo. An eng Ronn mécht hie jo normalerweis 42 Sekonnen. Jo, hien ass hannert mer. Ah, da knackt hie mech och nach. Dofir kënn ech seng seng Zäit net ënnerbitt. Bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Huet mech schon iwwerholl. Hien huet mech schon iwwerholl. Ah, ech gesinn ech schon am Spill. Ech gesinn en ass sou zimlech knapp hannert der. Ah, ech muss do laanscht loossen, ech hunn e bloe Fändel. Blaue Flagge. Ah, den ass ja wierklech schnell. Ja. Salut fir déi déi nokucken, dir kënnt roueg mat kommentéieren, ech hunn är Kommentarer an den Aan. Fränk, elo mat 3 Zuschauer. Ja, super. A wéi gesot, Dir kënnt roueg mat eis interagéieren, mat mir oder mam Chris. Jo, wann der Froen hutt, mir äntweren op all Fro, wou mer kënnen äntwerten. Genau. Oder vläit hutt Dir och selwer Gran Turismo an Dir wëllt vläit mat eis fueren. Ah, de Pit Frank schreift, hien huet eng schlecht Bildqualitéit. Ma dat läit dorun, ech hu leider kee sou ee gudden Internet, leider am Moment. Op eiser Strooss ass dat am Moment net méiglech. Soss misst vläit d'nächst Kéier den, den, de Chris Gamerlux, vläit misst deen nächst Kéier livestreamen. Ech mengen, du hues vläit bësse besseren Internet. Jo, ass e bësse méi, ech hunn deen, deen neien. Jo. Also net, net de Glasfaser, mee ech hunn 200 Megabyte deen erak, also deen erakënnt, ne? Ass dat deen? Jo, also dee erakënnt. Mee wat spillentscheedend ass, dat ass den Upload, deen dee rausgeet. Weess, du gëss jo, wat s du weidergëss. Jo, do hunn ech iwwer 100, 102 mengen ech. Ah nee, ech hu guer net esou vill. Ech hunn nach deen alen DSL. Ah, ech hunn deen neie, jo. Do kanns du mat 80, 80. Oh merde, lo hunn ech op den Handy gekuckt. Dat ass wéi am richtege Liewen. Ah, hues de de VR un? Wat? Hues du de Brëll un? De VR? Ech hunn ee Brëll. Nee, nee, ech hunn de VR net un. Nee, nee. Ah. Mee souwisou, de VR, de VR, dat kanns de just an engem bestëmmte Modus spillen. Dat kanns de hei net spillen. Ah, geet dat net iwwer Livestream? Dach, ech kann och Livestream fueren, mee elo iwwer mat Lobby kann, dat geet net. Ah sou. Dat huet säin eegene Modus. Du kanns just Zäitrenne man an och géint an nach gi da gëtt nach esou ee Modus, du kanns géint een e Renne man. Mee dat ass wierklech voll cool, ee VR-Brëll. Chris. Chris. So Chris. Ja. Hues enk iwwerluet enk esou ee VR-Brëll ze kafen? Jo. Dat ass wierklech, du muss dat wierklech eng Kéier probéiert hunn. Déi sinn deier. Zum Beispill déi, déi Streck hei sinn ech och mam VR-Brëll gefuer an et geet jo e bësse schif an ech hu gemengt ech giff kippen. Perfekt. Jo jo, dat ass wierklech sou krass. Ech maan ech maan eng Kéier e Video eng Kéier wéi ech mam VR Brëll fueren mengen ech. Awer elo net als Livestream, einfach als normale Video an dann lueden ech dat erop. Nee ech hat ech hun déi Brëll kaf, ech hun gesot ech kaf léiwer d'Steierrad momentan an de Rennsëtz. Also mam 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 Steierrad spills de méi oft wéi elo mam VR Brëll? Jo. Also bei mir ass et esou, da kriss och schnell Kappwéi. Ah sou. Jo jo, mee ech denken dat hänkt vläit vum Mënsch of. Dat sinn déi Bildreflexiounen, déi si sou schnell, ne? Jo, jo, et ass, du muss einfach probéiert hunn, et ass awer cool, ech bereien et net dat kaf ze hunn. So Pit, interesséiers du selwer fir Gran Turismo, vläit zoufälleg? Ech kéint einfach déi Kéier ëmmer mam Taxi goen. Oh, et ass awer schnell gaang. Mir elo 15 Ronnen erof. Jo, ech sinn no 16. Jo, jo. Ah, mee du hues jo och elo 16 Sekonnen Avance op mech. Op deen aneren hunn ech eng Minutt 37, dat ass krass. Do hunn ech 1,24. Sou fir déi déi mech gesinn, ech hu eng Webcam, hei ass d'Spill, oh merde, ah dat ass souwisou egal, dat verlousen ech. Firwat verlousen ech dat? Well ech dat Spill zweemol hunn, et ass nach ganz komplett nei verpaakt, ech hunn net opgemeet. Ah bloe Fändel muss de nach emol laanscht loossen. Ah den Pit schreift erem, jo mee ech hun nach keng PS4 mee hun och Forza fir op Xbox Eens. Kenns du dat Spill och Chris? Forza jo. Jo Forza, hien huet dat fir op Xbox Eens, Xbox One. Well Forza gouf et schonn op der Xbox One, déi Virgänger virdrun gouf et schonn Forza e puer Zäit schonn. Ah ok, ech kennen dat Spill guer net, well ech hunn an der Vergaangenheet ni Rennspiller gespillt. Et ass lo déi wou ech mech ufänke fir Rennspiller ze interesséieren, ass zënter jo virun engem Joer hunn ech mer Trackmania Kaf. A lo hei, Gran Turismo, dat ass dat éischt Rennspill, wou ech wierklech trainéieren. Dat ass dat éischt Rennspill, wou ech wierklech trainéieren. Mee ech hat och vu vill. War net gewonnen. Ja. Eng Ronn, eng Ronn hannendran. Dat war cool. Ah, mee esou wéi dee gefuer, Muss mer dir mol schreiwen. mee esou wéi dee gefuer ass, deen, deen Evil Club, ech, ech hat geduet, dee géif, dee géif eis nach méi klappen, zwou, dräi Ronnen. Ah, de Pit Ja, schreift locker rëm. net. De Pit schreift Evil rëm. Club. De Pit schreift, Forza Wou ass mer treffen. Géigenstéck zu Gran Turismo. Also Forza ass d'Géigenstéck zu Gran Turismo. Dat heescht, dat ass de Géigendeel. Wat mengs du domadder? Oder wat mengt heen domadder, Chris? Den Forza ass, ass bal dat selwecht, ass, ech géing soen, ass e bësse besser wéi Gran Turismo. Ass souguer e bësse Forza. besser. Mee hie schreift, dat ass Jo. d'Géigestéck. Wat, wat heescht dat, Géigestéck? De Géigendeel, nee? Ech géing soen, e géif domadder mengen, datt en bal d'selwecht wier fir wéi Gran Turismo, jo. Ah, ok. Well ech hunn dat och schonn héieren. Ech hunn dat Spill ni gespillt, mee ech hunn och héieren, datt Forza sou eppes ähnlech ass wéi Gran Turismo. Mee wéi gesot, ech kennen dat Spill guer Dat ass net. e bëss, ass e bësse besser, jo. Ass scho cool, Forza. Ah, do gesinn ech jo, wat Dir schreift. Meint Dir och Rennen oder wat? Dat war gutt oder auch nicht. Hallo? Tieflehn, 10 zu 10. Ah, lo Hues du lo schreift se. grad geschwat? Hues du op Däitsch geschwat? Jo, ech hunn grad den Chat hei gelies. Ah, de Pit schreift rem, Forza ass fir Xbox an Gran Turismo ass fir Playstation. Ah, Forza gëtt et guer net fir Playstation. Nach eng Ronn. Ah, fir Xbox gëtt et do kee Gran Turismo? Nee. Nee? Nee. Wéi schreiwen ech hei? Ech weess et Ah, och du net. solls den Auto déif leeën. Ok, ech kucke mol. Tiefer legen. Tiefer Tiefer legen, und also breiter. ech muss da bei Fahrzeugeinstellung goen. Ok, ech probéiere mol. Sou, ech si lo am Fahrzeugeinstellung. Mee hei geet guer näischt. Jo, dat ass alles gro, du kanns dat guer net. Ech mengen, du hues dat bestëmmt an de Regeln esou agestallt, dass een näischt ka Nee. verstellen. Ah, d'Déng ass eriwwer. Ah, dat ass vläit well d'Rennen Ee eriwwer ass. Moment, ee Moment. Renne begeben. Wat schreift hien ëmmer do? 2, 5, 2, 5, 90, 90. Keng Ahnung. Du weess, ech hunn d'Spill eréischt Ech säit kann 3, 4 Deeg. Ech kann och nit schreiwen hei, ne? Wat Am do Chat. uewe, gesäis de et do, Nachricht eingeben, mengs du géif et net goen? Ah sou, kuck Ah, mol, du drécks de Véiereck, Karo. de Jo. Karo, jo. Okay. Nee, Tuning geet net. Tuning geet net. Ass déi schon am Fueren? Ah, kann ech lo schon op d'Streck goen? Wat ass dat lo? Training rem? Fänkt rem vir un oder ass dat? Jo, nee, du kanns och kucken ween fiert. Ah, Zuschauer, jo jo. Zuschauen, jo. Jo, well ech kommen, ech bleiwen zwar, ech gi kuerz kuerz aus dem Bild. Ah, mee ech hu sou mäin Headset op. Ech gi just schnell eng Zigarett fëmmen, ech wollt dat elo net grad virum Bild man. Ah, ma da man ech dat och nach, eng Zigarett fëmmen. Ah, du fëmms och? Hei, Profil anzeigen, Evil Club. Ah, lo kanns kucken obs de kenns. Ah, kucken ech deen. Evil Club, en huet 300, 123 Follower, dat ass e Lëtzebuerger. Jo, Ech mee folgen him. Ech man mol folgen op senger Ah, Säit. ah, dat heescht du has dee lo guer net dran an de Freunde? Lo Nee, gi, nee, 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 nee. okay. Ok. Wow, huet zwar cool Fotoen hei vu sengem getunten Auto. Also vum Gran Turismo si richteg Autoen. Ech wosst guer net dat hei vill Lëtzebuerger dra sinn. Si selwer paff. Ech hat gemengt ech wär den eenzegen hei dran. Ah nee sinn der awer scho méi déi dat spillen ne denken ech. Et ass awer schonn en zimlech bekannt Spill Gran Turismo. Jo sécher. Ech kucken op meng Zigarett, oh meng Zigarett, op mäin Kopfhörer duergeet bis an d'Garage. Ah, vun der Verbindung hier, jo. Jo, ech hunn 8 Maueren, ech mengen net. Ech loossen dat geet nach eraus. Héiers mech nach? Ech héieren dech nach, jo. Wow cool, ech kann duerch ganzt Haus goen. Dat ass cool dat. Dat ass awer cool. Jo. So Pit Frank, Ech bass. Direkt op senger Säit, dann gesäit en direkt. Ja. Ok. Pit Frank, bass du nach do? Ma du bass bei eis um Gamertreff, ass dat richteg? Ech menge mech un däi Numm erënneren ze kënnen. Wat? Pit Frank, ech mengen deen ass bei eis um Gamertreff, well säin Numm kënnt mer bekannt hier. Ech mengen hien huet eng Kéier iergendwou Gefällt mir gemeet. Ah. Ma ech spillt jo och Rennspiller, Forza, da kanns du jo och Reklamm maan vun denger Grupp. Ah dat wär cool, jo jo kéinten bei Gran Turismo Sport Grupp sech do Freundschaftsdéngen do amaachen dann. Ok, schreift lo, de Pit schreift, Bildqualitéit ass besser, jo sinn am Gamertreff. Ok, en ass am Gamertreff, mee awer net am denger Grupp, Chris. Wanns de wëlls, du giss dem Chris, Pit, wanns du wëlls, du giss dem Chris eng Freed man, wanns du wëlls, Kanns och bei him an d'Grupp goen, well du spills jo och Rennspiller, wéi ech dat sou gesinn. Du spills jo Forza op Xbox. Jo, et ass jo fir PS4 an Xbox meng Säit, jo. Jo, fir PS4 a fir Xbox One, jo. Wat huet e geschriwwen? Nee, dat huet just dat geschriwwen, dass d'Bildqualitéit besser ass an dass hien am Gamertrap ass. An wahrscheinlech Bei ass mir dat. oder? Nee, hien huet dat elo bei hei am Youtube geschriwwen. Wéi heescht d'Grupp, Ah. freet hien. Hie wëllt ragoen. Wéi heescht d'Grupp? freet de Pit lo. Gran Turismo Grupp. Soss, Pit, Gran Turismo Sport. Pit, du gesäis de Link bei eis am Gamertreff op der Pinnwand. Ech mengen virun enger Woch hu mer eng Kéier e Link gemeet. Well esou ze fannen iwwer, esou ze sichen iwwer Suchmaschinn, dat ass schwéier, well ech hunn et och net fonnt esou. Well du has mech, du hues mech missen aluede Chris. Jo, et ass schwéier ze fannen momentan, jo. Jo, jo. Oder bei eis an der Grupp, wann s de bei Mitglieder gees, schreifs de einfach dem Chris Gamertreff un, dann da schéckt en dir de Link oder e luet dech an. Well do si mer och amgaangen eppes opzebauen a senger Grupp. Ah, et geet och net. Oh Merde, du hues d'Finall scho begonnen. Ah, ech gesi lo, et hat d'Finale begonnen. Ok, elo mir wiesselt bei mir d'Bild automatesch. Jo, bei mir och. Ok, da fuere mer erëm. Ech hunn eng Aluedung krut vum Party Evil Club. Party Evil Club. Op. Wéi konnt hie mir eng Aluedung schécken, well well ech hien ass jo net mat mir befrënnt, wéi konnt hie mir elo eng Aluedung schécken? Ah wahrscheinlech huet e mir eng Freundesanfrage geschéckt. Oh merde, et fänkt jo scho gutt un. Hu mer rëm 20 Ronnen. Jo. Jo, ech konnt näischt astellen am Auto, firwat? Nee, ech hunn och näischt agestallt, well ech gi souwisou net eens. A virdu wou ech bei den Astellunge war, do war alles gro, du konns net vill astellen. Jo, dat ass de Problem, wéi wéi mer gesot hunn, do muss ee kënnen mat deenen och nach schwätzen. Jo, mee dat ass d'Spill, Wéi mir, dat wéi ass jo mir dat, wat zwee du. elo, jo. Ah, den Evil Club schreift komm an d'Party eran. Soll mer an d'Party goen vun him? Mir ass Jo. egal. Ok, da wat dann soll mer einfach d'Spill, d'Rennen net nei man einfach, well ech muss. Jo dach, ech drécke verlassen. Ok. Sou, da gi mer raus. Ech hoffen de Livestream gëtt net ënnerbrach wann ech lo hei op d'Playstation Menü ginn. E bëssen, dach, da geet d'Bild blo. Ah, d'Bild gëtt blo, ok, et verschwënnt awer net ganz, ok, ok. Ok, Party. Nee, ech sinn ech sinn elo am Haaptbildschirm. Sou. Ech gesinn dat gläich, ech maan och elo gläich verlassen. Sou, ech gi bei him an d'Party eran. Du verléiss déi aktuell Party. Ech lueden dech einfach an. Da wat. Moien. Ech mengen de Chris deen huet d'Spill beende gemeet. Ech weess souwisou net wat leeft lo. Waart ee Moment. Jo jo dat si ech jo um gaang ze man. Ech sinn de Virus. Nee waart ee Moment, ech lueden dee lo an lo. Wéi maan ech dat lo? Ah elo ass en dran. Wat? Aus dem Lobby gaangen? Ech hat gemengt, ah nee, ah jo, jo. Warte mal. Jo, awer du has, du has geschriwwen, du has geschriwwen gehat, ech soll nach tunen an net. Jo. Ah, okay, jo, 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 dat ass kloer. Okay. Jo, jo. Jo, jo, d'Party hat ech guer net dierften, jo. Ma Pit Funk, den de Chris, deen heescht um Facebook Chris Gamerlux. Gees einfach bei eis op Facebook Grupp an da gees bei Mitglieder, du fënns den, en ass och bei eis Moderator an da kanns en uschreiwen. Ma dat do ass eng Live Iwwerdroung. Ween ech? Ja dat ass de, dat ass den Playstation. Dat ass Playstation, dat ass dat ass modern haut. Jo. Ok, Ech hat vergiess, ech hat vergiess ze tune gehat. Ech verloosse lo déi Lobby hei, wou ech lo Moment dra sinn, da kommen ech an eng nei Lobby, oder wéi ass dat? Ah, lo sinn ech rausgaang. Ah, ech kommen erëm ran. Well wat s de och solls wëssen, ech hunn d'Spill eréischt säit 4, 5 Deeg, ha. Ech, ech sinn nach Ah, een dat ass Noob. de Maximal, ass dat de Lobby Maximal Racing, ne? Ok. Ok. Et ass emol cool, datt hei emol Lëtzebuerger dra sinn. Ja, dat ass cool. Dat ass cool, jo. Wéi d'lescht Kéier. Jo, si hunn wahrscheinlech. Jo. Ech hu vill mat den Däitsche gefuer an herno waren aner Däitschen erakomm an d'Course an déi hunn mir nach Schäiss gemaach. Sinn se. Jo. Ah, dat, dat sinn esou Hëllef-Dénger, also esou Hëllefsoptiounen, verstinn ech dat, nee? Also Gran Turismo 6 kennen ech net, also ech hu virdrunner laang kee Spill, kee Rennspill méi gespillt. Dat wat ech kennen ass den, dat wat ech kennen ass dee Gran Turismo virun 20 Joer, dee kennen ech. Dat war nach äh, Feierkes. Këschte, ja. Ja, genau. Ma Ass dat Chris, de Lobby äh, Maximal Racing? Ass dat déi Lobby? Ja. Ah, da ginn ech mol kucken. Freundesanfragen. Ah! Okay. Sou, ech hunn dech ugeholl. Tour mit Freunden Ja. Und so. Ja, Fair Play Race. Ech sinn dran. Jo, unter Freunde steet dat direkt sou do. Ech si lo am Lobby, gell? Ech si lo eng Kéier frësch ragaang an de Lobby. Bei mir steet do Nuch Räume mit Freunden anzeigen. Ah, Fair Play Race. Ok, ech hunn et fonnt. Ah, do misst man Auto mol astellen. Ech jo. Well ech kucke Ech lo. hunn Bei mir 11.000, 11.000 Meilen hunn ech. Ah, Jo, ech ech hunn gesinn nach dat lo anerer. gläich. Ech ka mir och en aneren Auto huelen, oder net? Jo ech kann och den de V12 Vantage Aston Martin. Jo déi hat ech zwar nit drop déi 300. Ma ech hat zum Virus nach gesot, dat gëtt et net, mein Auto kënnt net vum Fleck iergendswéich. Jo. Okay. Äh, 505 hunn ech d'Leeschtung. Op 116, jo. Et geet nëmme bis 100, ah waart emol. Ah esou ass et elo, jo. Jo genau, 518. Jo, 1092 Gewiicht. Jo. Jo, déi man ech, jo, mat deene fueren ech meeschtens. Op 55. Jo. Ja, Stabilisator hunn ech 7 a 4. Ah okay, jo, jo, jo. Dämpfung erof, ne? Dämpfung. Dämpfungsgrad. Ja. Jo, an d'Spuer 50. 00? Okay. Ja. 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 Ah, okay. Ja. Setup. Äh, nee, ech, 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 also ech sinn de Virus, also ech si jo vill méi spéit rakomm, du waart dir schonn am Gaang. Äh, ech hu lo dat do alles agestallt, souwäit ech et krut. Äh, just den Ufank hunn ech lo net sou matkrut. Okay. Ok, wéi geet dat den Auto méi léif leen? Ähm, Aufhängung. Dat Fiederen, jo. Ah, hei! Ok, ech gesinn hei elo. Jo, jo, dat hunn ech gemeet. 55, 65, ah, 65. Ok. Dat hunn ech gemeet. Ok. Jo, hunn ech gemeet. Waart mol, Spuer, Vorspuer, Spuer, waart ech hu lo bei, bei Spuer 0,5. Ah, 0,30, ok. Ok. Ganz no lénks. 350, 37, äh, nee, Quatsch, äh, nee, ähm, Gäng, Antrieb. Ja, dat hunn ech gemaach. Ok, da probéiere mer mol. Sou, ech, ech maache lo mol beitreten. Äh, just hei ass eppes komesch hei. Hallo? Hallo? Ah, okay, lo héieren ech iech rëm. Hei ass bemol een aneren an der Lobby. Nee, nee. Ech sinn am falsche Lobby. Jo, du bass bei eis. Ah, well ech gesinn hei bei Teilnehmerliste de Leo Mikimiri. Ah, Leone Mikiriri, jo, do kommen nach aner Leit nach eran. Ok, ech drécken elo mol de gréngen Hoken an dann. Ech probéieren elo mol. Zur Strecke begeben. Ah, do sidd Dir erëm. Ma Chris, hues dat matkrut? Wat sees du? Hues dat matkrut? De Pit Frank huet dech ugeschriwwen. Oh Merd, wat maan ech do? Jo, en huet deng Ufro gemaach iwwer de Messenger. Ok. Dat ass kee Problem. Jo, kee Problem. Huet eng besser Stroosselag, ha? So, ech komm. Ah, sorry, komm mir Mitti. Waikiki ass hannert mir. Huet mech jo bal rausgeheit. Spuer. Bass du nach do, Virus? Ech sinn nach do. Ah. Muss de Waikiki mol rausschmeissen. Ech kann dat net man. Wisou? Jo, wann dee wëllt laanscht fueren, dann zéckt en eng Kéier hanne mam Auto. Ah, keng Ahnung, dat muss, dat muss deen anere man, den Evil oder wéi en och heescht. Nee, um enkel vum Stoussen. Ah, du mengs vum Stoussen hier. Jo. Mir elo 3 Zuschauer. Ah no, Spuenier, hola. Hola muchacho. Dat ass awer Zoufall, datt datt hien eis do zoufälleg fonnt huet, ne? Jo, jo, dat ass da wierklech Zoufall. Ech fannt dat cool. Ech hunn och bis elo nach ni e Lëtzebuerger fonnt, ha. Ech loossen den Hond just eng Kéier eraus seng Toilette maachen. Ok. Soss ass e rose mat mir. Den Hond gëtt rose mat dir? Jo, jo, dann ass hie mei Moie beleidegt. Da weist hie mir de Réck. Ok. Jo, en ass e bëssen, oh, et ass e Meedchen. Chica, ech si gläich do. Elo mat zwee Englänner, ee Spuenier. Oh. So, ech man eng kleng Paus. Ech ginn eng fëmmen. Ech sinn ëmmer nach live, pass op d'Kamera ass un. Ja ech maan eng Fënster op, waart mal. Ah, mee leider net déi Zuschauer wéi ech et mir erhofft hunn. Wat sees de? Nee, mir hate am Ganze bis elo, ech menge mateneen 4 Stéck bis elo, déi nogekuckt hunn. Wat? Ja. Nee, Quatsch, Quatsch. Ech meng mat der Verlousung, dat gëtt näischt. Wat sees de? Ech hunn de Pit elo dran. De Pit Funk. Ja. Tiptop. Sou. Ech mengen de Pit ass lo grad raus gaang aus dem Youtube. Ah nee, de Pit ass nach dran. En ass, de Pit ass nach dran, jo. Ja, ja. Jo. Ech kommen iergendwéi net op eng besser Zäit. Mee dat läit warscheinlech drun, well ech net besser fuere kann. Jo, et ass den Spuenier mécht eng gutt Zäit momentan. Okay. Mee eng Fro, wann ech lo déi Lobby hei, d'Lobby lo verloossen, d'Astellung bleift, gell? Ok. Den Pit schreift, ëmmer positiv bleiwen. Soen se mer alle Anfang ist schwer. Jo, mee ech fuer lo zënter, oh freck, wann ech mech lo viru 5 Deeg vergläichen. Ween ech? Nee, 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 ech hunn näischt eppes gesot. Ah, lo kënnt d'Rennen. Lo si mer zu 7. Okay. Ja, ech hunn esou eppes matkrut gehat. Jo, wéini kënnt dann déi Pist mat deem Reen do, wou se gesot haten? Wien ass denn déi rosassen andrun? Supergirl, nee Quatsch. Bitte auftanken. Oh nee, ech muss tanke goen. Jo, ech hun och kee Bensin. Äh, nee, guer net. Oh, okay. Ech hunn d'Texaco viru mir. Ah, déi géif mech och net laanscht loossen. Nee. Oh freck, ech mengen elo maan ech eng besser Zäit. 43 Sekonnen. Kee Bild méi, schreift de Piz. Da ech fuer mat Lenkrad. Ja, ja. Wat heescht das? Dat selwecht, sees de? Ah, du spills léiwer mam Kontroller. Mee wann s d'Profie esou kucks, ech hunn der jo schonn nogekuckt, déi och Gran Turismo spillen, déi fueren all mat Lenkrad, mat engem Sessel. Ah. Ah, wann s du mam Kontroller kënns an si fueren professionell mam Lenkrad. Okay. War dat déi Grupp S dann? Nee. Awer Livestream ass fort. Bildschirm. Virus. Jo jo, ech hu gelies, de Bildschirm ass fort, vläit kënnt dee rëm mat der Zäit. Een huet dat viru 5 Minutte geschriwwen. Ah. Vläit kënnt dat mat der Zäit erëm. So, ah, Evil, du hues jo och bestëmmt Facebook, ne? Ne? Ah, schued, da kanns du net an eis Grupp. Jo ok, mee et hänkt och dovun of mat ween s de dran hues. Dat kann awer och ganz flott sinn. Zum Beispill ech benotze Facebook lo net fir privat Saachen, net vill, mee fir mat menger Community ze interagéieren. Nee, dat, jo, dat stëmmt och, dat ass fir privat, mee ech benotzen Facebook net fir, net vill fir privat. Wéi al bass du dann? Oh freck, ok, nee. Oh, esou al, méi jonk sinn ech dann och net méi. 39. Jo. Ech sinn der 33. Ja. Langsamer. Wat steet do? Bitte auftanken. Geet och duer fir eng Ronn. Ja, ja. Ja, da war den Tank eidel, jo. Ja, dat fannen ech och gutt. Well ech hat, ech hat lo net gemierkt. Nee, nee, ech kennen dee guer net. Ech mengen dat dauert awer nach eng Zäit bis den neien Deel rauskënnt. Seriö? Ah ok. Ok. Jo. Wat kanns de maan hei? Ja. Okay. Ech maan dat lo mol. Ah jo, stëmmt. Jo. Nee, natierlech, ka soss. Okay. Ah, dat zielt dat. Ech hu gemengt, giff net zielen an deem Moment. Ah, mir ass. Ah. Dat ass emol gutt ze wëssen. Zum, zum Beispill, dass een amgaang schonn esou vill Ronn ze fueren, wëllt een net grad verschäissen an et muss een eppes dringend, Dréngendes maachen dotëschent. Ah, dat ass gutt dat. Ni selwer. Ja, ja, ja. Esou, esou, esou de Computer, jo, dee verdammt, jo. De Computer geet jo ni bäi. Mee wann, mee wa lo een aneren an dech rennt, dat zielt jo net als Strof. Frëmmt och. Okay. Well zum Beispill een aneren dréckt dech an d'Mauer. Okay. Okay. Ja. Ja, ja. An natierlech och d'Playstation, dass déi net automatesch op de Spuermodus geet. Jo, jo. Ja, natierlech, ass jo kloer. Ja, ja, kann alles virkommen. Ja, dat war fréier mat deenen, wéi eng war dat scho, wou kee Ventilator dra war. Nee. Ma deen heiten dee ech hunn, PS4, do war de Schaf drop gefall, dee geet zwar nach. Ass e Schaf drop gefall? Jo, jo, ech hat e Schaf wou s de, ech hat e Schaf, e System wou s de op d'Mauer hänks. Okay. Déi Sperrholzplacken do, jo. An da hat ech awer esou vill CDen an d'Anlag drop geklaakt, datt se schwéier war fir déi Schrauwen. Fernseh war futti, awer d'PS4 huet awer duergehal. Ok, ah mee dat ass awer Pech, awer trotzdem, Fernseh futti. Dat war dem Noper säin, da war et net esou schlëmm. Den Noper säi Fernseh? Jo, jo, mir haten dee geléint kritt, well den éischte futti war schonn. Ok. Nee, se wollten net bezuelen. Dat géing net goen iwwer d'Feierversécherung. Ah sou. Dat goung net iwwer d'Haftflicht. Hätt den Noper misste soen, et wär him e futti gaang, jo, da wär et gaang. Ah, hätt se esou d'Assurancen, wann se muss eppes bezuelen, dann si se komesch. Nee, ech kommen iergendwéi net besser. Ech hu mat 300, wat war ech? 390? Nee, Quatsch. Ah nee, et sinn d'Minutten, ass gutt. Wou steet dat iwwerhaapt mat deem esou gutt fiert? Ah, hei steet dat. 280 momentan. Jo. So Pit Funk, wanns du nach eng Fro hues, kanns de roueg stellen, ha? Nee, nee, mir sinn op Youtube, mir si live. Dat ganz Rennen ass live. Jo, hie kann net schreiwen, wann den, wann d'Bild fort ass. Ja. Ah jo, stëmmt. Live ass gutt, mee kee Bild, schreift en. Ah, dat gesäis de awer, wat hie schreift. Jo, jo, ech gi, ech si jo bei mir, ech gi riets direkt um Fernseh, wat d'Leit schreiwen. Dat ass wéi fréier, fréier haten se och kee Bild, awer se hunn awer den Toun héieren. Ja. Jo, et muss een, da muss een sech dat esou virstellen. Nee, also, wat denks du, Chris, iwwer d'Verlousung? Dat gëtt guer näischt esou. An den, de Pit Funk, deen huet souwisou keng Playstation. Ech mengen, mir probéieren dat d'nächst Kéier. Misste mol, ech mengen eng Woch virdru schonn. Vläit ukënnegen, jo jo. A vläit och, vläit, wéini sinn déi meescht Leit online? Nee, weekends net. Vläit sou freides, donneschdes. Ech kucke mol eng Kéier mengen Live-Statistiken vum Facebook. Oh, dat ass fäerdeg d'Rennen. So. Ah, dat geet net méi fir tanken ze goen. Ja. Ah, d'Bild ass rëm do, seet en. Ah, fënneften ass och cool. Ah jo, ass déi leschte ginn. Mee dat hunn ech souwisou erwaart. Ma Pit Frank, 't ass cool, wann s du eng Kéier eng Playstation hues an du hues Gran Turismo, da kanns de mat eis och puer Ronne man, wann s de Loscht hues. Ma ech muss zwar elo ophalen, ne, well ech muss nach eppes um Facebook man, d'Gamer vun der Woch, d'Spill preparéieren an dann. Wat? Ok. Sou, ech ginn elo hei raus. De Pit Frank schreift, Jo gären. Ok, ech si lo mol raus, ok? Allez, ciao. Ka jo méi oft man. Ok, ech hu souwisou am Moment Congé. Ech hunn ech hunn 3 Wochen. Mee du hues gesot, du hues d'nächst Woch Congé, nee? Ok. Ja. Ok, allez, ciao. Majo. Ah ja, ciao Frank. Ähm, war cool, dass du do wars. Ähm, natierlech hunn ech mir dee Livestream e bëssen anescht virgestallt. Mä de Maximum, dat war 4 Leit, déi beieneen online waren. A vläit nächst Kéier. Majo.